стих за свіжанину. Обрізати шойта, їсти солонину, треба читаво робити не єдну годину. Треба свинчата купити, красно годовати, молока, пак токану, ги панам давати. Они далі вырастаут, треба дозирати, убы ипных и мнясных на зиму пак мати. И приходить на них час, судьба їх трагічна, айбо в нас є Рождество и ніч новорічна. Та исе не день, а праздник. Лиш не припочити, уже дзьобнули свиню, зачинаут парити. За 2 годины готово, мнясо поносили, а у ладі солонину жоны посолили. Курку й пікницю за шором помало зробили, солонину у будівці красно побудили. Таку їсти смакоту треба споминати, кулько треба зробити, убы пак і мати.